Даҽазныкгьы хәлабзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара ҳусура иацаҳҵоит, ҳаҟоуп ишиашоу ицо аефир аҟны. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа злахәу аефирқәа ирыцҳҵоит. Ҳара уаха иаҳҭоуп актәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа. Урҭ уажәыҵәҟьа ишәсырдыруеит. Гыцба Инар Альберт-иԥа, Гәында Кәыҵниаԥҳа Сергеи иԥҳа. Бзиала шәаабеит. Иара убас уахатәи ҳаефир далахәхараны дыҟан ахԥатәи акандидат Џьопуа Рамаз Гиви-иԥа. Уи аефир аҿы дыҟаӡам. Уажәшьҭа аԥҟарақәа ҳрылацәажәаӡом, ижәдыруеит, аформат жәдыруеит изеиԥшроу, убри аҟынтәи иаразнак ҳаиасуеит ҳара иаҳзалху ҳаамҭақәа рышҟа. Иааизакны иуҳәозар, кандидатк имоуп 15 минуҭ еиҟәша-еиҟәшаны аефир амҩаԥгара азыҳәаны. Убри аҟынтәи, ишаԥу еиԥш, алфавитла раԥхьа ажәа иаҳҭоит Гыцба Инар Альберт-иԥа ихатә биографиа азыӡырҩра азыҳәан. Адгәыр, саҭамыз, аха нас уажәы. Альберт-иԥа диит мшаԥымза 28, 1985 шықәсазы Тҟәарчал ақалақь. Аҵара: 1991-и 1992-тәи ашықәсқәа рзы Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аномер 2, 1993-1994 шықәсқәа рзы Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аномер 1, 1994-и 1997 шықәсазы Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол, 1997-2002 Аԥсуа-ҭырқәа коллеџь Башаран, 2002-2003 атәым бызшәақәа рстудиа ақалақь Лодзь, Польша, 2003-2007 шықәсқәа рзы Гданьтәи аҳәынҭқарратә университет асоциалтә ҭҵаарадыррақәа ринститут жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рфакультет Европа аҭҵаареи аглобалтә процессқәеи, Польша, ибзиаӡаны далгеит. 2009 шықәсазы Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет иатәу агуманитартә асоциалтә ҭҵаарадыррақәа рырҵаҩцәа рзы апрофессионалтә зыҟаҵареи занааҭдырра аизырҳареи ринститут, 2020 шықәсазы Лондонтәи ауниверситет арҵаратә курс «Аглобалтә дипломатиа, иахьатәи адунеи адипломатиа». Аусурҭа ҭыԥқәа. 2008 шықәса инаркны 2011-нӡа Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр агеополитика аҟәшаҟны аҭҵаарадырратә усзуҩ, 2008-2014 шықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асоциологиа, аполитологиа ркафедра арҵаҩы, 2011-и 2012 шықәсқәа рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ицхырааҩ, 2012-2013 Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Ҭырқәтәылеи Мрагылара ааигәеи рыҟәша аиҳабы, 2013 шықәсазы аҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, 2013-2014 шықәсқәа рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Ҭырқәтәылеи Мрагылара ааигәеи рыҟәша аиҳабы, 2014 Тҟәарчалтәи араионтә арратә комиссариат асолдаҭ ԥхьатә ас дахыԥхьаӡалахеит. 2014-2017 шықәсқәа рзы Ҭырқәтәыла иҟоу азинмчра нагӡара змоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнак, 2018-2019 шықәсқәа рзы Аԥсны аекономика аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор, 2017 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы анапынҵа ҷыдақәа зырҭо ацҳаражәҳәаҩ, 2017 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Ауаажәларратә еиҿкаара Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ауснагӡаратә маӡаныҟәгаҩ. 2021 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асоциологиеи аполитологиеи ркафедра арҵаҩы, Аахыҵ Кавказ аҭынчреи аҭышәынтәалареи рзы 29-тәи жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа дрылахәын. Далахәын, убасгьы хаҭалагьы инаигӡон Шьамтәылантәи ҳашьцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь раагразы Аԥсны аиҳабыра имҩаԥнагоз агуманитартә операциа. Далахәуп ауаажәларра рыхдырра аизырҳара иазку Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс астратегиа анагӡара. Ианашьоуп адипломатиатә ранг абжьгаҩ актәи акласс ҳәа ахьӡ. Идыруеит аԥсшәа, аурысшәа, англыз бызшәа, аҭырқәшәа, аполиак бызшәа. Дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара драбуп. Шьҭа ишәымоуп 2 минуҭк, шәалагар шәылшоит. Гәында Сергеи-иԥҳа лаԥхьа ацәажәара хәыҷык нас иашахаӡом, аха аԥҟараҟа ус иҟазар, ҭоуп идуӡӡаны. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшыҩцәа, хәлыбзиақәа, астудиа аефир аус адызуло зегьы. Иахьа жәабранмза 21, Дырмит Гәлиа имшира иазгәаҳҭоит. Уи адагьы адунеи аҿы иазгәаҳҭоит жәларбжьаратәи ахатәы бызшәа амш. Убри инамаданы сара исымоу алшарақәа схы иархәаны сҭахуп, Гәында Сергеи-иԥҳа, шәара ишәыдысныҳәаларц. Избан акәзар, шәара ахатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа арҿиара аус аҿы шәџьабаа рацәаӡоуп, шәажәалагалагьы ҳаракуп. Аԥсуа бызшәа аҵаҩцәа, абызшәаҭҵааҩцәа, ҳабызшәа мырӡразы згәы былуа зегьы шәадныҳәалаз иахьатәи арыцхә. Борис Гәыргәлиа ишаниҵаз, сара збызшәала ицәажәом миллионҩыла ауаа, аха збызшәала ицәажәоит зқьышықәсала ауаа. Убри азыҳәан ҳара аконгресс аҿы убарҭ азҵаарақәа ирацәаӡаны азҿлымҳара иаҳарԥшуеит. Инаҳагӡаз апроектқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Амультфильмқәа, афильмқәа ԥсышәала иҳарцәажәеит. Иқәыԥшу аҵарауаа адгылара ааҳарԥшит. Урҭ рхыԥхьаӡара рацәаӡоуп. Убри иаҳмырӡырц азыҳәан аус адаҳулоит. Абарҭ апроектқәа зегьы еидызкыло 2016 шықәса рҟынӡа апрограмма еиҿаҳкааит. Сара хаҭала аԥсуа бызшәа аҵара шымариам издыруеит, нас, аҩны ԥсышәала ицәажәаӡомызт, сан даԥсыуаӡам, дполькоуп азыҳәан, сара абызшәа аҵара салагеит абжьбатәи акласс инаркны, аха атәым бызшәақәа аҵара саналага, абри сбызшәа сзымҳәозар, егьырҭ абызшәақәа иалысхит ҳәа убас сыԥхьаӡеит. Ҽазнык шәадныҳәалаз иахьатәи амшныҳәақәа иҭабуп идуӡӡаны. Сара излеилыскааз ала, уажәы аҩ-минуҭк шәхаирхәан ишәҳәаз, аԥсуа бызшәа азакәан аусура, аԥсуа бызшәада аԥсуаа шеиқәымхо шәапрограмма иалоуп. Хаҭала саргьы аԥсуа бызшәа сгәы азыбылуеит, иахьа ара иҳамоу акандидат Гәында Сергеи-иԥҳагьы аус рацәаны иадулахьеит аԥсуа бызшәа аҿиара, убри аҟынтәи уажәтәи ҳаиқәшәара даараӡа гәахәароуп уҳәаратәы иҟоуп, иахьатәи амш аҽны иахьақәшәазгьы, ус иҟалеит иара машәыршәа. Уажәы ҳазыӡырҩып Гәында Кәыҵниаԥҳа лхатәы нысымҩа, нас ажәа лаҳҭап. Кәыҵниа Гәында Сергеи-иԥҳа, апоет, аиҭакыҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа ирылоу ауаажәларратә усзуҩ, диит 1965 шықәса март 22 рзы Очамчыра араион Аҭара ақыҭан, аԥсуа шәҟәыҩҩы, аредактор, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Сергеи Кәыҵниа иҭаацәараҿы. 1982 шықәсазы далгеит Леуарса Кәыҵниа ихьӡ зху Аҭаратәи абжьаратә школ. 1982, 1987 шықәсқәа рзы аҵара лҵон Аԥсны аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы, далгеит диплом ҟаԥшьыла, иланашьан афилолог, аиҭагаҩ, арҵаҩы ҳәа аквалификациа. 1987, 1992 ашықәсқәа рзы аус луан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы алитературатә консультантс, нас ашәҟәыҩҩцәа рлитературатә клуб аиҳабыс. Иара убри аамҭазы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵаз акьыԥхь азы акомитет аҿы аредактор хадас дыҟан. 1993 шықәса инаркны 1998 шықәсанӡа аус луан Аԥсуа телерадио аҟны атематикатә дырраҭарақәа автори рымҩаԥгаҩи лаҳасабала. 1998 шықәса инаркны 2003 шықәсанӡа Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҟны алитературатә ҟазарҭа анапхгаҩыс дыҟан. 2003 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа ажурнал «Ауаажәларра» аԥсуа ҟәша аредактор хадас аус луан. 1994 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа аус луан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҿы референт еиҭагаҩыс, иара убасгьы аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаарақәа рзы асектор анапхгаҩыс. 2005 шықәса инаркны 2017 шықәсанӡа аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд напхгара азылуан. 2017 шықәса инаркны 2020 шықәсанӡа аус луан аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак аҿы аспециалист хадас. Иахьа аус луеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы иаԥҵоу абызшәатә политиказы аусбарҭаҿы аспециалист хадас. 2019 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус луеит иара убасгьы аконтрольтә палатаҿы аспециалист хада алингвист иаҳасабала. 2018 шықәса инаркны Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алитературатә фонд еиҳабыс дамоуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа 12 шәҟәы дравторуп. Уи лажәеинраалақәа еиҭагоуп аурысшәахь, ахарват бызшәахь, аиталиан, араб, ахьынди бызшәақәа рахь. Еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҿы иҭыҵуа алитературатә газеҭқәеи ажурналқәеи альманахқәеи аизгақәеи лҩымҭақәеи изныкымкәа ирнылахьеит. Аҳәынҭқарратә официалтә документқәа реиҭагара аганахьала Гәында Кәыҵниаԥҳа ланшамҭақәа маҷӡам. Уи Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа аԥсышәахь еиҭалгеит. Убри анаҩс Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба инапхгарала еиҿкааз Аконституциа аус адуларазы акомиссиа далан. Еиҭалгеит 1999 шықәсазы ирыдыркылаз ахьыԥшымразы акт. Аԥсны Аҳәынҭқарра ахадацәа Владислав Арӡынба, Сергеи Багаԥшь, Александр Анқәаб ирыдыркылоз еиуеиԥшым азакәанқәеи аусԥҟақәеи ақәҵарақәеи, иара убасгьы апарламент ахь анашьҭымҭақәеи аԥсышәахь еиҭазгоз Гәында Кәыҵниаԥҳа лакәын. Иара убасгьы еиҭалгеит хаз шәҟәны иҭыҵыз жәларбжьаратәи адокументқәа, ауаҩытәыҩса изинқәа рзы жәларбжьаратәи азакәан, ауаҩытәыҩса изинқәа рзы зегь еицырзеиԥшу адекларациа, аекономикатәи, асоциалтәи, акультуратәи азинқәа рзы жәларбжьаратәи апакт, атәылауаҩратәи аполитикатәи азинқәа рзы жәларбжьаратәи апакт, ахәыҷтәы азинқәа рзы аконвенциа, ауаҩытәыҩса изинқәеи ихадароу ахақәиҭрақәеи рыхьчаразы аконвенциа, Европатәи асоциалтә хартиа, амилаҭ маҷқәа рыхьчаразы арамкатә конвенциа уҳәа убас иҵегьы. Гәында Кәыҵниаԥҳа Аԥсылҭыри ахәыҷтәы Библиа адоуҳатә гимнқәеи ашәҟәқәеи ртекстқәеи аиҭагаҩцәа дыруаӡәкуп, ҭаацәароуп, ҩыџьа ԥацәа дрануп. Гәында Сергеи-иԥҳа, ажәа шәымоуп, ҩ-минуҭк шәыҽҭагӡаны шәхы ишәырхәарц. Абзиара шәықәзааит, ҳауаажәлар, акыр иаԥсоу алхыҩцәа. Раԥхьаӡа иргыланы, сара иахьа даара гәахәара ду соуит, абра еиқәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит даара зхәыцрала еизааигәоу ауаа. Избан акәзар, Инар акырӡа са сеиҳа дизбуп, аха иазгәеиҭаз амомент даара сгәы иахәеит, аиашазы сгәалаҟазаарагь шьҭнахит, иахьа, февраль 21, саргьы исҳәарц сгәы иҭан, Инар, 1158 шықәса ҵуеит диижьҭеи, аԥсуа литература, иара убасгьы аԥсуа ҟазара, аҭоурыхҭҵаара ашьаҭаркҩы, зегьы рхыҵхырҭаҿы игылоу Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа, иара убасгьы 110 шықәса ҵит раԥхьатәи аԥсуа шәҟәы ҭыҵижьҭеи. Уи уара иазгәаҭан уахьазааҭгылаз, иҭабуп ҳәа уасҳәоит, иҭабуп иахьсыдуныҳәалаз ари амш, асимволтә ҵак амоуп сара сзы, аиашазы, Дырмит Гәлиа иеиԥш иҟоу ауаҩы дымизҭгьы, абри аҩыза аҵеи дымизҭгьы, аԥсуаа рыгәҭан иҟалап иахьа уажәраанӡа аԥсуа бызшәагьы мааизҭгьы. Иҟалап аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргыларагь ҳалымшазҭгьы, иҟалап иахьа алхрақәагь мҩаԥымсуазҭгьы. Ари ныҳәа дууп ҳара ҳзы. Егьыс исҳәарц исҭаху, аԥсуа ҳәынҭқарра иамоуп ирацәаны ауадаҩрақәа. Уахь сисыр ҟалома? Аиеи, иҟалоит, иҟалоит, уи иоуп иара зызку. Аиеи, ауадаҩрақәа рацәоуп, аекономика аҩаӡароума, иара убасгьы аенергетикоума, убарҭ зегьы-зегь узбар улшоит, аамҭеи аинвестициақәеи аԥареи аҭахуп, хымԥада, ауаа рресурсқәа аҭахуп, аха акы заҵәык иузмырхынҳәуа, иузымыӡбо аамҭа уцәцар, уи аҳәынҭқарратә бызшәа, аԥсуа бызшәа архынҳәра. Знык ианахыс убри ианца, нас рхынҳәышьа ҳамаӡам. Убри аҟынтәоуп сара апарламент ахь анеира еиҳарак изызку снеира, избан акәзар, аԥсуа бызшәа ԥсышәала ицәажәо ҟасҵарц сҭахуп апарламент, ус уҳәар ауазар, азакәан аус ауа иҟаҳҵарц азы. Бзиоуп, иҭабуп, шәеилкаауп, шәызԥҵәаз ҩ-минуҭк нҵәеит, шәыҽҭашәыгӡеит. Уажәы, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, ҳкандидатцәа, ҳара ҳаиасуеит анаҩстәи ахәҭашҟа. Иҳадқәыԥшуп аҟынтәи, мап ацәышәымкуазар, Инар, алшара иаҳҭап. Акандидат аӡәы хы-зҵаарак шьҭухуеит, нас урҭ ҳрыԥхьоит, ара шәара ишәымоуп 6 минуҭк аамҭа уи азыҳәаны. Азҵаарақәа срыԥхьоит. Аԥсны Аконституциа ареформа. Шәара шәышԥазыҟоу ари азҵаара? Иабанӡаҭаху уи аԥсахра, аԥсахрақәа ралагалара? Аконституциа ареформа. Актәи азҵаара. Ну, Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет. Шәгәаанагарала ишԥеизырҳатәу, иарбан мҩақәас ижәбо абиуџьет аизырҳара азыҳәаны? Аԥсуа бызшәа аиқәырхара азҵаара. Ҳазлацәажәоз иара азҵаара иадырызшәа арахь иаҳзааит. Иарбан ҭагылазаашьақәоу иаԥыхтәу ҳхатәы бызшәа аиқәырхара азыҳәан, мамзаргьы иарбан ҭагылазаашьатәу иаԥҵатәу аԥсуа бызшәа аиқәырхара азыҳәаны? Абас еиԥш иҟоуп ах-зҵаарак, ишаԥу еиԥш, Гәында Сергеи-иԥҳа, уажәшьҭа шәара шәалагар, есымшаз. Алшара шәиҭоит, џьентльмен ҳасабла. Аиеи, иҭабуп идуӡӡаны. Аконституциа ареформоуп, ус ами изызку? Хымԥада, Аконституциа ҳадаҳкылеит, ишыжәдыруа еиԥш, раԥхьаӡатәи аԥсуа конституциа, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра аконституциа, аибашьра анынҵәа ашьҭахь, аиашазы уи крызҵазкуа хҭысын. Убри еиԥш аҭагылазаашьа аҟан саргьы убыс слахьынҵа иалан аԥсышәала арцәажәара аконституциа. Иашоуп, ианрыдыркылоз, даара аҭагылазаашьа иазхәыцны, аситуациа иазхәыцны, иара наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟагьы иазхәыцны иҟаҵаз конституциоуп, документуп, закәануп. Убри аҟынтә, сара сгәанала, ушьҭа, хымԥада, аконституциа аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. иахәаԥштәуп урҭ аҟәшақәа зегьы злашьақәгылоу. Сара сыхәҭаахьала шәсазҵаауазар, иаҳҳәап, алхрақәа абри азакәанԥҵаратә мчра ахьыҟоу, убра абри иҟоу астатиа лакьысра рықәымзааит адепутатцәа ҳәа иҟоу астатиа, убри сара шәсазҵаауазар, аԥсахра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри иқәгатәуп ҳәа шәгәы иаанагома? Ааи. Егьырҭ зегь драҟаразароуп депутат зинла ҳәа сгәы иаанагоит, убри иамхзар цәгьамызт. Иара убасгьы ыҟоуп даҽа статиак, аимперативтә мандат ҳәа изышьҭоу, убригь ҳхы иаҳархәар ауеит ушьҭа ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟан азин ҳамаӡамызт, ус ами, аха ушьҭа ахархәара амазар бзиоуп, идыз ҭакԥхықәран ззынамыгӡаз адепутат инаԥхьара, наҟ ушьҭа иусқәа идырҵаз аанижьыртә еиԥш аҭагылазаҟазар цәгьамызт. Убас иҵегьы, нас, аконституциатә реформақәа мҩаԥгатәуп, аконституциатә ӡбарагьы ыҟоуп, сгәы иаанагоит, аспециалистцәа ахәаԥшып ҳәа, иҵегьы еиӷьыртәуп, идырҽеип ҳәа, абри аганахьала ишәасызҵаауеит. Шәара ишәымоуп иҵегьы аамҭа егьырҭ азҵаарақәа рзыҳәан, аҭак аҟаҵара азыҳәан, даҽа 4 минуҭк аамҭа шәымоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет, иара убас аԥсуа бызшәа. Шәҭахызаргьы, 4 минуҭк зҵаарагьы изышәкыр ҟалоит. Абиуџьет атәы, хымԥада, даара акрызҵазкуа зҵаароуп, аха сара уи аганахьала, ишыжәдыруа еиԥш, сыспециалистӡам. Сгәы иаанагоит, иахәҭоу ауаа, аспециалистцәа, аекспертцәа адгыланы иҭҵааны, хымԥада, ҳбиуџьет аҭагылазаашьа уадаҩуп, зегьы иҳдыруеит, иахәаԥшыр бзиоуп, насгьы ашәахтә политика ԥсахтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убасгьы абизнес маҷ ацхыраара, абжьаратә бизнес иаланагало иаҳахартә, убас еиԥш, хымԥада, ари абиуџьет уи ҟазҵаша, аус зуша рацәаҩуп, убри аҟынтә аԥсуа бызшәа иазку азҵаара даара хьаас иҳамоу зҵаароуп. Ҳара ҳәынҭқаррак аҳасабала, аҳәынҭқаррагьы заҳҭаху ҳбызшәа еиқәҳархарц, ҳхаҿра еиқәҳархарц, ҳаԥсуаан, ҳаԥсуара еиқәҳархарц азыҳәаноуп. Убри аҟынтә абызшәа, ажәагьы иаҳаргахьазар ҟалап, аха сара еиҳарак апарламент ахь снеира зызку, ишыжәдыруа еиԥш, 2007 шықәса рзы ирыдыркылеит азакәан, даара изакәан бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха ус ауӡом. Абри азакәан ақьаад аҿы иануп, уаҳа иамуит аусура. Убри аҟынтә иҟоуп, изыхҟьаз рацәоуп даара, аха абри аус ауртә еиԥш аиҭахәаԥшра, аҿҳәарақәа рыхәаԥшра, издыруада аԥсахтәқәа алагалатәызар? Иаҳҳәап, иҟаҵатәуп, финансла еиқәыршәатәуп, хымԥада. Сара еилыскаауеит абри аус азымуа, избанзар иазхаӡом, иахәҭоу абыржәы ҳа ҳресурсқәа, милаҭтә ресурсқәа шыҟоу ала. Аха азакәан аус амурада ԥсыхәа Уи иаҳҳәап, амаӡам. Усбаҳәырҭак аҿоума, мамзаргьы ашәҟәтә ус еилыргароума, ԥсышәала ихы ҟарымҵаз? Излахьҳархо акыр ҳамоума, иԥсахтәу иалажәгалои Убри азакәан? Исҳәарц исҭаху, амеханизмқәа аус рыдуланы иҟаҵатәуп, хәҭаҷцыԥхьаӡа аус шарутәу аҿҳәарақәагьы аҭаны, иара убасгьы ахьырхәразгьы иақәҵатәуп, нас, ахьырхәра амазароуп, ахылаԥшра амазароуп, иҟаҵазароуп акомиссиа, абри анагӡара иахылаԥшуа ҳәа сгәы иаанагоит. Ус ирацәоуп, нас, апрограмма, аконцепциа, аԥсуа бызшәа аконцепциа ашьақәыргылара аҭахуп, еиуеиԥшым афорумқәа мҩаԥыргоит, еиуеиԥшым аиԥыларақәа, еиуеиԥшым адокументқәа рыдыркылоит, аха аконцепциа ашьақәыргылара, хымԥада, иара убасгьы аҳәынҭқарратә программа есышықәса ицоз аԥсуа бызшәа аҿиара практикала иадҳәалаз уаҩуп сара, аха сара излазбаз ала, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, ирылаҵәан, ирҳәо, рхы иадырхәо иҟаларц азыҳәан ашьаҭала ҳалагароуп, азакәан ала ҳалагароуп, азакәан аус аҳаруроуп, хымԥада. Шәара ишәҳәеит, сара салырхны сҟалозар, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ԥсышәала исырцәажәоит ҳәа. Излашәылшои убри? Ауаҩы иҭаххар илымшо акгьы ыҟаӡам. Сара избоит абыржәы иқәгылақәо аԥсшәа ицәгьамкәа, ибзианы издыруа рацәаҩуп дара, даара сгәы иахәоит. Уи са схала сакәӡам изҭаххо ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аилатәарақәа, уи иагьалагахьан аизарақәа, иззеилымкаауа рзы аурысшәахь еиҭаганы, хымԥада, ҳара ҳалагароуп. Избанзар, азакәан здызкылаз аусбарҭа ҳара ҳхаҭа ауаажәлар зегьы идҳарбароуп. Амчратә структурақәа иахьабалак, Азакәан аҿы иарбоуп, нас аԥсшәа ззымдыруа дзымнеиуа иҟаҵоуп, убри ҳақәныҟәароуп. Хымԥада, иара убасгьы аӡыргара иазку азакәангьы сазааҭгылар сҭахуп, Аԥсны уаналалак инаркны иубозароуп аԥсуа ҳәынҭқарраҿы ушааиз. Иҟоуп азакәан еилагарақәа рацәаны, избанзар аԥсышәала иаҳа идуны ареклама аауазароуп. Нас англыз бызшәала, урысшәала, уи иацҵаны, убри азакәан аилагарақәагьы мҩаԥысуеит, уажәгьы иаҳбоит ҳара, анагӡарагьы, насгьы ахылаԥшра хымԥада иаҭахуп, абарҭ азакәанқәа даара иадҳәалоуп, ишызбо ала, но хымԥада амеханизмқәа ҟаҵаны ҳалагароуп. Уҭаххароуп, иаҳҭаххароуп абри аус ауртә аҳәынҭқарратә бызшәа, избанзар аҳәынҭқарратә бызшәада иузыҟаҵаӡом аҳәынҭқарра, иҟауҵаргьы ԥсыуа ҳәынҭқаррахаӡом, аԥсуа жәлар нхаргьы иԥсыуа жәлархаӡом хатәы бызшәада. Саҭамыз, аамҭа згацәеит. Уи маҷк шәахысыргьы, сара зҵаарақәак бжьазгалт, уа ҳхеибарҭәааит. Еилкаауп шәҭак. Ушьҭа иашьҭаҳхыз азҵаарақәа рзыҳәан ҳаиасуеит Инар Альберт-иԥа ишҟа. Ишәгәаласыршәома азҵаарақәа, мамзаргьы? Ибзиоуп, аамҭа шәымоуп 6 минуҭк. Иҭабуп. Ну, начну с первого вопроса. Конституционная реформа. Я, насколько понимаю, здесь предполагается распределение полномочий между исполнительной и законодательной ветвями власти. Мы знаем, что создан специальный совет, который разрабатывает предложения по изменению взаимоотношений между этими ветвями власти. Честно говоря, с результатами работы этого совета я не имел возможности ознакомиться, но тем не менее хочу вернуться вообще к самой Конституции. Действительно, Конституция — это ж всё-таки организм, который должен соответствовать текущим вызовам и современным реалиям, в которых находится государство. В течение развития государства, изменения обстоятельств и геополитической конъюнктуры необходимо вносить те назревшие дополнения, изменения и поправки, которые будут улучшать существующую ситуацию. И в этом смысле, конечно же, работа над реформой нашей Конституции, она крайне необходима и назрела достаточно давно. Люди, которые принимают участие в работе этого совещательного органа, достаточно квалифицированы, имеют определённый хороший опыт, юридический и не только, и поэтому очень ждём результатов и предложений, которые позволят определить вообще степень значимости на сегодняшний день внедрения тех инициатив, о которых там будет идти речь. Но тут я несколько вот всё-таки хотел бы отметить степень демократизации нашего государства и тех процессов, которые мы ещё пока не отрегулировали на достаточно высоком уровне, чтобы как-то разграничивать эти полномочия. Наверняка есть необходимость пересмотреть роли, функции и должностные обязанности отдельных членов Кабинета министров и администрации президента. Возможно, давно назрела необходимость адаптации органов исполнительной власти к соответствующим профилирующим управлениям, которые находятся в самой администрации президента, чтобы они друг друга просто не дублировали. Конечно, вопрос обширный, учитывая ограниченное количество времени, хотелось бы перейти тогда к следующему вопросу, вопросу о формировании бюджета Абхазии. Никому не секрет, что на сегодняшний день наш бюджет формируется в большей степени за счёт вливаний извне. Но, на мой взгляд, потенциал, бюджетообразующий потенциал Абхазии достаточно высокий. В этом плане однозначно необходимо очень чётко и грамотно реализовать выверенную программу и концепцию борьбы с коррупцией той же, которая действительно очень сильно мешает развитию государства и не даёт эффективно наполняться бюджету. Конечно, необходимо, на мой взгляд, пересмотреть и несколько либерализовать налоговую политику нашего государства. И кроме того, конечно, более эффективно развивать налогообразующие и бюджетообразующие в целом отрасли. О них много говорится, это и в том числе, конечно, туризм, сельское хозяйство, которые между собой взаимосвязаны напрямую. Необходимо, конечно, создавать комфортные условия для того, чтобы наши предприниматели имели возможность реализовывать свою продукцию как на внутренних, так и на внешних рынках. И в целом, в комплексе, вот решение этих задач, но программное решение этих задач позволит более эффективно, конечно, наполнять наш бюджет. И ахԥатәи азҵаара сиасыр сҭахуп, хәыҷқәак аԥхьажәа ианысҳәоз уахь иалаҵаны иаҳҳәеит, ҳара нас аԥсуаа хымԥада ԥсышәала ҳцәажәароуп. Сара уажәы ҿырԥшыгас иаазгар сҭахуп, нас аиԥыларак салахәын ауниверситет аҿы Џьорџь Хьуи даныҟаз убра рҵаҩык диазҵааит, Џьорџь, нас ижәдыруеит, акавказ ҵаҩы, иара аԥсшәа иҵеит, ҳара аԥсуаа дҳамаҳәуп, ус аӡәы длазҵаауеит, уара, Џьорџь, абри аԥсуа бызшәа аиқәырхара азыҳәан иҟаҵатәузеи? Абас дахьтәаз ԥсышәала ицқьаны иҳәеит, шәхәыҷқәа ԥсышәала шәрацәажәала, иҳәеит. Уи хымԥада, аха аҳәынҭқарратә программақәа аҭахуп. Азакәан шәара аӡбахә шәҳәахьеит, уи саргьы сақәшаҳаҭуп, амеханизмқәа уахь иадыԥхьалатәуп аус аурц азыҳәан. Са саҭамыз, аиҳабацәа абыржәы аефир иадтәалоуп, сабхәарагьы иахәаԥшуеит, аха сыԥҳа аиҳабы Ҭырқәтәыла ҳаныҟаз, ԥсышәала, аҭырқәшәала ауп дызлацәажәоз. Арахь ҳаныхынҳә, аурысшәа еиҳарак аҳәара далагеит. Ҳара ҳапрограммаҿы ушьҭа инаҳагӡоит арҭ апроектқәа, ишысҳәаз еиԥш, аԥсуа бызшәала амультикқәа иҳарцәажәоит, авидеонҵамҭақәа ҳара иҟаҳҵоит, аԥсуа бызшәа арҵара авидеонҵамҭақәа. Иқәыԥшу аҵарауаа ацхыраара раҳҭоит. Уи адагьы, нас, ирацәаны апроектқәа ҳамоуп, анагӡара ҳалагеит, инаҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Шәаамҭа абри ала инҵәеит, ҳәара аҭахума, ган рацәала аҿҟьара аҭахуп аԥсуа бызшәа аҿиара риурц азыҳәан, ҳахьыҟоу ҳҭыԥ аҿы ҳусқәа ԥсышәала инаҳагӡар, иаҳа алҵшәа алҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳәара аҭахума, егьыс ҳәынҭқарратә программак аҭахымкәа иҟам, аха дасу ҳхы иадаҳбалар, иаҳа алҵшәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳара ҳаефир иацҳҵоит секундқәак рнаҩсан. Ҳара ҳусура иацаҳҵоит, ҳаҟоуп ишиашоу ицо аефир аҟны. Уажәы ҳаисуеит анаҩстәи ахәҭахьы, акандидатцәа ишәымоуп алшара азҵаарақәа иҩмыжәларц азыҳәаны. Раԥхьа изҭаху аамҭа шәымоуп. Ну, азҵаара акәымкәан, даҽакы ҳалацәажәар ҟалома? Азҵаара аҟамзар иаҳҳәап. Ҳформат ус иҟоуп, шәаԥхьа игылоу акандидат игәаанагарак еилышәкаар шәҭахызар ҟалоит, азҵаарак ишәҭар. Акы ҳалацәажәар ҟамлаӡои, нас? Еилыскааит, аиеи, аха Инар убас аҷҷаҳәа ибзианы иҳәоит зегьы, макьаназы азҵаара ҳәа имиц макьана. Ус, нас иҟалар иазҵаар. Уаха иара иаамҭоуп уажәы. Хырхарҭак дызлацәажәар ишәҭаху акрыҟазар, иашәҳәарц шәылшоит, мамзаргьы абри аҷкәын дабажәбо, илшарақәа абанӡаҟоу, мамзаргьы иаԥхьаҟа иҽазикуа ус аума, илшарак еилышәкаар шәҭахызар, акы ҟашәҵар шәылшоит. Инар, жәлар реизарахь унеир, раԥхьаӡа инаркны узлагарц иуҭахуи? Иарбан комитету, мамзаргьы комиссиоу уара ухы ахьалоурхуа? иҭабуп идуӡӡаны азҵаара азыҳәан. Ҳара нас абас еиԥш апрограмма иҟаҳҵеит. Абри апрограмма иарбоуп иадаҳгалар иаҳҭаху, азакәан апроектқәа хәба иҟоуп, аҳәынҭқарратә программақәа 30 инареиҳаны иҟоуп, насгьы азакәан аԥсахрақәоума, аконцепциақәоума, абра зегьы иарбоуп, аха сара хаҭала, нас, адипломатиа садҳәалоуп. Азыҳәан абри адипломатиа аганахьала уа иҟоу акомитет сҽаласырхәар сҭахуп. Сара 14 шықәса, нас, Ҭырқәтәыла мрагылара ааигәа аҟәша, еиҳарак уахь сусқәа садҳәалоуп. Уа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳаицтәыла ҳџьынџь уа еиҳарак иахьынхо атәылақәа роуп азыҳәан, ҳаимадарақәа рырӷәӷәараҿы, азҵаарақәа рҿы аԥышәа исоуз убри схы ушьҭа азакәанқәа рынагӡараҿы убри апарламент аҿы инасыгӡар сгәы иҭоуп. Ҳара нас ижәдыруеит зегьы, еиҳарак Ҭырқәтәылоуп иахьынхо ҳашьцәа, аха уи адагьы Мысроума, Иорданиоума, егьырҭ атәылақәа рҿоума, ҳара ҳаизыҟазаашьақәа еиҳа-еиҳа иацлоит, аха иазхаша иҟаӡам ҳәа агәыӷра сымоуп. Убри инамаданы иҳамоу атәылахь ахынҳәразы акомитет иҟанаҵогьы маҷӡам. Абас ҳамшқәа еилаҵаны џьара азакәан ҳасабала иҳагу крыҟазар убри ихарҭәааны, аха уи адагьы асоциалтә зҵаарақәа роума, абызшәа азҵаарақәа роума, ҳара иаҳзааигәоуп, избан акәзар, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы ҳара ҳусураҿы хәышықәса инарылагӡаны ҳара ирацәаны Аԥсны иахьынӡанаӡаақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭақәа ҳрылсит, ауаа ҳрацәажәахьеит, убра ирымоу апроблемақәа срылацәажәар сҭахӡам, аамҭа згар сҭахӡам, избан акәзар, убарҭ апроблемақәа еиԥшуп лассы-лассы, аха уахь иҟоу апотенциал, ирымоу ауаа апотенциал ҳа ҳзыҳәан убриоуп даара нас оумашәа иаҳбоз, аха дара рзыҳәан алшарақәа аԥҵара, ақыҭанхамҩоума, ашколқәа роума, уажәы нас азҵаара иҟаӡамызт ҳа ҳҿы, нас ҳара ҳақәымшәа, ақыҭанхамҩа ҳанылацәажәо, убригьы хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп. Уажәы ақыҭақәа рҟынтәи рхәыҷқәа ақалақьқәа рышҟа ирго иалагеит. Избан акәзар, ақалақьқәа рҿы алшарақәа иаҳа еиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоуп азыҳәан. Аха ақыҭа школқәа ибзиаӡаны, нас, амаругақәа рыла еиқәыршәаны иҟалозар, арҵаҩцәа уа хымԥада, нас, уаҳа анысҭахым арҵаҩцәа роуп, аха убрантәи ҳалагар, ахәыҷқәа уахь иаанхар, уа нас иаҳа лассы-лассы абри аԥсҭазаара ҽакала иҟалоит ҳәа агәыӷра сымоуп. Уи азыҳәан, нас, ишысҳәаз еиԥш, агәабзиароума, егьырҭ азҵаарақәа рҿы сара, нас, џьара абас акәакьаҿ сгыланы сҟалаӡом, урҭ азҵаарақәагьы азҿлымҳара аасырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Саргьы убри азы ажәак сҳәар сҭахуп, иара ишьҭихыз даара ибзиоуп, абри ақыҭақәа ҳара ҳхәышҭаарақәа ракәын, абызшәагьы, аԥсуа интеллигенциа иахьа уи уажәы иаамҭоуп, нас шәара иацәшәо ахшыҩҵак иаамҭа шәхы иашәырхәар, нас. Бзиоуп, нас. Ҽакала игәы иалара. Ари аицәажәара ҟаҳҵо џьысшьан. Уи аҭак аҟаҵара шәымоуп, макьана секундқәа шәымоуп, шәыхшыҩҵак нажәыгӡа. Ааи, нас убарҭ азҵаарақәа даара апроблемақәа рацәоуп ишаҳҳәаз еиԥш, аха уажәы иаҳҳәап, зныкала зегьы ҳарҽеиуеит ҳәа ҳҳәар, уи нас иалшаӡом ҳәа. Ахырхарҭақәа еилкааны сынтәа нас абри ҳамчқәа зегьы, нас, сыздырӡом, аҵарадырроума, агәабзиарахьчароума, егьырҭ азҵаарақәа роума, иалхны иҟаҵаны апрограммақәа ҩны сынтәа ҩышықәсоума, хышықәса роума ирылагӡаны абарҭ азҵаарақәа инаҳагӡоит ҳәа, амшьҭахь ҽа зҵаарақәа рышҟа ҳаиасуа убас иаҳа ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп идуӡӡаны. Еилкаауп, уажәшьҭа шәара ишәымоуп алшара, ажәа лыҭара, мамзаргьы зҵааран ишәымазар лыҭара шәара шәоппонент, акандидат Гәында Сергеи-иԥҳа Кәыҵниа. Нас, аформат ус иаҳҳәозар, Сызусҭоу, нас уажәы Аԥсны ижәдыруеит ибзиаӡаны, сара саҵкысгьы ижәдыруеит, ашәарҭадарақәа ирацәоуп. Убарҭ ашәарҭадарақәа иҟоу рҟынтә иарбан иаҳа ишәарҭоу иалышәхуа ҳәа? Насгьы убри аус адулара шԥаҭаху? Ашәарҭарақәа рацәоуп. Ашәарҭарақәа, ааи. Ашәарҭарақәа даара ирацәоуп, иахьа ҳазҭагылоу аамҭаз адунеитә шәарҭара дуқәа ыҟоуп. Убарҭ ҳаргьы иаҳхьысуеит. Ижәбоит агәабзиара ачымазара аганахьала ҳара ҳазҭагылоу. Даара ишәарҭоу аамҭоуп. Ҳҳәынҭқаррагьы иалшо ҟанаҵоит убри аганахьала, аха агәабзиара ари милаҭтә шәарҭадароуп. Шьаҭас иамоуп, ҳмилаҭтә шәарҭадара иаҩызоуп агәабзиара ахьчара. Убри аганахьалагьы иҳамоуп апроектқәа, сара асоциалтә хырхарҭоуп иаҳарак иалыскаауа. Абызшәадагьы, ишысҳәаз еиԥш, уа иҟоуп акультура, аҵарадырра, агәабзиара ахьчара, анреи ахәыҷреи ҳәа еидҳәалан иҟоуп. Иара убасгьы аекологиа, асоциалтә проектқәа ахырхарҭа, ашәарҭара ыҟоуп иахьабалак, иаҳҳәап, адемографиатә катастрофа ҳахьыр ҳалшоит. Уигьы ашәарҭарақәа иреиуоуп, абри Аԥсны иахьа ҳазҭагылоу, убри аганахьала анреи ахәыҷреи анысҳәа, убарҭ рыхьчара еиуеиԥшым, аҳәса, анацәа ргәабзиарахьчара, иара убасгьы ахәыҷқәа ианинаркны, дара рхылаԥшра, дара рыхәышәтәра, абарҭ зегьы еидҳәалоуп. Убри ҟаҳамҵар, ҳара адемографиа аганахьала акатастрофа ҳахьыр ауеит. Адемографиа атәы анаҳҳәа, ара иаҳҳәароуп, арепатриациа хымԥада убри даара зҵаара дуны иқәгылоуп. Ҳауаажәлар хәыҷы-хәыҷла акәзаргьы иааҳамгар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳхыԥхьаӡара, аԥсуаа рхыԥхьаӡара урҭ рыла мацарагьы иаҳзышьҭыхуам, аха аҭаацәара рацәақәа, аҭаацәара иаҳа зыԥсҭазаара уадаҩу, ахәыҷы рацәа змоу рыцхыраара азыҳәан асоциалтә пакетқәа иазхәыцны иҳамоуп. Ашәарҭара, нас, абызшәа раԥхьа игылоу, убри ала ауаа ргәы ԥысҵәар ҳәа сшәоит абри аҳәара, аха ишаҳбо ацара иаҿуп. Уи даара ишәарҭара дууп ҳара ҳзы, убри аҟынтә иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп убри аганахьала, убри хымԥада, иара убасгьы акультура, адоуҳадара, акультурадара аамҭа ҳҭагылоуп, адунеи иахьабалакгьы. Убри ҳара ҳкультура, ҳара ҳдоуҳатә культура ахьчара, ҳара ҳхаҿра, ҳшаԥсуаау, ҳара ҳменталитет уҳәар ауазар, акультура хымԥада ахьчара аҭахуп, иара убасгьы ишәарҭоуп ҳҵарадырра. Иҟоу жәбоит, ахәыҷқәа ашкол ахь ицаны уаҩҵас аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьагьы рымаӡам, аха ҳара ҳҵаралаҟәра даара иаҳԥырхагоуп иахьа. Ажәлар маҷ, хымԥада, аҵара змоу жәларызароуп. Избанзар, даҽа мч дук ҳара иҳамаӡам, мал дукгьы ҳамаӡам, хыԥхьаӡаралагь ҳрацәаӡам, аҵара бзиа ҳамазароуп. Убысҟаноуп ҳара ҳанаиааиуа, аглобализациа ҳәа иаауа ихышхыҵәаны, зегьы ҳрыламыӡәӡәарц азыҳәан ҳара ҵарала ҳаӷәӷәазароуп, ҳара хшыҩла ҳаӷәӷәазароуп, ҳбызшәа ҳдыруазароуп, дипломатиагьы ҳамазароуп. Иара убасгьы ҳпарламент ахаҭагьы ари ҳҳәынҭқарра хаҿроуп. Убри аҟынтә аҳәынҭқарра хаҿра цқьазароуп, иаартызароуп, доуҳалеи хшыҩлеи ӷәӷәазароуп. Даҽа секундқәак шәымоуп. Ааи, ашәарҭара ҳамаиааир ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар ҳара ҳхы еиқәҳархароуп, аҳәынҭқарра заҳҭахугьы ҳара ҳхы еиқәырхаразоуп. Убри аҟынтә иуҳәаз иашоуп, аха хымԥада ҳахшыҩ еилаҵаны ашәарҭарақәа риааишьа ҳҵароуп, ҳазхәыцроуп. Иааҳакәыршан ашәарҭароуп, аҵарадырра шәарҭароуп иуҳәозар. Поезиатә цәаҳәақәакгьы иацәырҵит уажәтәи уахатәи ҳаефир иалагӡаны. Уахь шәареи сареи уахь ҳаинагара формат ҳахҟьоит, аҟынтәи ҳахьыҟоу ҳаҟазар иаҳа еиӷьуп. Ҳаиасуеит анаҩстәи ахәҭашҟа, абраҟа иарбоуп амҩаԥгаҩ иҟынтәи азҵаара ҳәа. Аха абраҟа ҳара ҳтелехәаԥшцәа иаарышьҭуеит алхыҩцәа азҵаарақәа електронтә ԥошьҭа рхы иархәаны иаԥҵоу абри адебатқәа рзыҳәан аԥсуа телехәаԥшра иаԥнаҵаз електронтә ԥошьҭа ашҟа иаарышьҭуеит рызҵаарақәа. Шәара ԥхьан шәалацәажәон адемографиатә шәарҭара ҳҭагылар алшоит ҳәа. Ишәымҩатәны ишәҳәеит. Убри иашашәала узҵаарак ыҟоуп, Дауҭ Арсалиа абри аҩыза азҵаара ықәиргылоит. Аҵеи зцәа далашәаз аԥҳәызба ахшара аиура, мап ацәкра азин лызымҭо, иахьа ирыдыркылаз азакәан шәгәаанагарала шәышԥахәаԥшуа? Иҭабуп азҵааразы. Абри зегь раҳа сгәы иҵхо азҵаарақәа иреиуан, аҟынтәи убри аҩыза азҵаара аныҟарҵах, хымԥада абри азакәан анрыдыркылоз, даара иазхәыцыр акәын ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, акушер-гинекологцәа, аҳақьымцәа, дара аҳәса рхаҭа иразҵаар акәын, маҷк изхыццакуа акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара астатистика иаҳнарбеит, уи ахьрыдыркылаз аҟынтә ҳара ахәыҷқәа рацәаны иҩуа иаламгаӡеит. Џьара-џьара еиҵахеит. Абри ашәарҭа ацуп даара. Избан акәзар, абри аԥҳәыс лҽырбгара иҟоуп убри аҩыза ашәарҭара, иаҳҳәап, агәабзиара, лгәабзиара азин анлынамҭо, мамзаргьы иахьатәи аамҭа убас иҟалеит, иҳамоуп ҳара убри аҩыза УЗИ ҳәа уҳәар ауазар, ауаҩы дызлагәарҭо, ахәыҷы зааӡа дгәарҭоит, игәы бзиоума, мамзаргьы генетикатә чмазара имоума, мамзаргьы џьара шәарҭарак ыҟоума, убригьы гәарҭар рылшоит. Убри аҟынтә иҟоуп убри аҩыза амоментқәа, убри азгәаҭазар акәын, иаҳҳәап, иҟан аҳәсақәа згәабзиара шәарҭа иҭагылаз, убри иахҟьаны азин ахьрымамыз аҟынтәи. Насгьы даҽакала исҳәарц исҭаху, алшара змоу ауаа ара Урыстәыла ааигәоуп. Уи нахыҵны, нас, ҭаацәара, нас, идырҭахымзар, иаҳҳәап, ус уҳәар ауазар, ахәыҷы, ирдыруеит хымҩаԥгашьа. Аха иҟоуп ҭаацәарақәак, ирацәаны ахәыҷқәа рықәыԥсеит, ирацәаҩны ахәыҷқәа рымоуп, аха рааӡарагьы анырцәуадаҩу. Урҭ џьаргьы изцаӡом, ишыжәдыруа еиԥш. Убри аҟынтә ауадаҩрақәа ацуп, ахәыҷқәа, ахәыҷы рацәа рыцхраара, хымԥада, иазхәыцтәуп. Сара абри сақәшаҳаҭӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Са снеины сҟалозар, аиҭахәаԥшра хымԥада иқәыргылатәуп ари аҩыза. Уи азҵаара са исҭип ҳәа акәын, аха аҭак ҟашәҵеит, убри акәын сзыԥшыз саргьы. Ҳазлацәажәо, абыржә ҳазлацәажәоз азҵаара абри шәара шәышҟагьы ҳархар ҳалшоит, ҩ-минуҭк аамҭа шәымоуп. Ну, я считаю, что это действительно очень важный вопрос, и также могу сказать со всей ответственностью, что несколько, на мой взгляд, поспешно было действительно принята именно та форма законопроекта, которая в итоге стала законом. Действительно, сегодня, когда мы говорим о демографической проблеме, да, вот демографическая проблема — это же не только количество родившихся детей, да, это и продолжительность жизни, это и качество этой жизни, и сокращение количества смертей. И, к сожалению, как я понимаю, этот законопроект, который был направлен на, в том числе и развитие положительной динамики в демографическом плане, он не выполнил ту функцию, именно эту. Вот если по статистике брать, да, в 2021 году в Абхазии родилось 1000 детей, а умерло 1300 людей. В 2020 году родилось 1400 детей. То есть тут вот сокращение на 400 детей. Это, в принципе, для нашей страны с нашим количеством населения, в принципе, очень значимая разница. И от того, насколько действительно грамотно мы будем подходить к таким тонким вопросам, если, к сожалению, нельзя прервать беременность по медицинским показаниям, это может ставить жизнь матери самой тоже под большую угрозу, и, к сожалению, эти случаи были. Сегодня закон предполагает, в случае, если плод уже погиб, то только в такой ситуации применять там экстренные меры. Но тут же еще нужно учитывать и психическое состояние матери. И, конечно же, я полностью согласен, что вообще вопрос демографии, он должен быть очень, вот эти все вот аспекты, они должны между собой быть плотно и четко взаимосвязаны, и каждый закон должен учитывать действия другого закона, в том числе и, конечно, вот этого закона об абортах. Даараӡа азакәан шәацныҟәоит, закәан зысҳәо ҳара ҳтелеефир иамоу аформат, аамҭақәа шәыҽҭагӡаны шәааиуеит, ҩ-минуҭк имаз аамҭа шәыҽҭажәыгӡеит, уамашәа иубаратәы. Ҳәара аҭахума, ирыдыркылаз азакәан аус шамуа анубалак, иԥсахтәы ыҟазар ҟалап, иагьаҭахы, ихымԥадатәны иҟазаргьы ҟалап, ауаҩԥсы ишәарҭара, аԥсаҩ игәабзиара ашәарҭара иҭамгыларц азыҳәаны, уи зегьы нас идепутатхо рнапы иануп уажәы иааиуа ааԥхьара. аҿы. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, ҳара ҳаефир иацу уажәы ҳкандидатцәа ирымоуп минуҭк-минуҭк алхыҩцәа рышҟа рхы нарханы ажәа аҳәара. Гәында Сергеи-иԥҳа. Акыр иаԥсоу алхыҩцәа, акыр иаԥсоу аҳабла ҿыц иқәынхо ауааԥсыра. Абри амҩа даара имариамыз мҩан сара сзыҳәан ианалысхуаз, аха уи сахьымхәӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иаҳа ауаа сырзааигәахеит, иаҳа сышәзааигәахеит, иаҳа шәеилыскаауа салагеит. Сара избеит шаҟа аԥсуа бызшәа, аԥсуара, аԥсуа ҳәынҭқарра хьаас шшәымоу. Сара избеит шәара шәзы даара акыр шаҵанакуа абри, убри аҟынтә ишәасҳәарц исҭаху, хымԥада шәнеи алхрақәа рахь. Шәара иззышәҭаху, шәара иаҳа ишәгәаԥхо, гәыкала, ԥсыкала шәазхәыцны, далышәх, иаԥсоу ҳәа ишәыԥхьаӡо. Амала акызаҵәык шәара шәаннеиуа, ҳҭагылазаашьа гәаҭаны, иҟалозар, асабрадақәа шәҿаҵаны, иҟалозар, адистанциа шәыбжьаҵаны, иахьынӡауа шәгәабзиара шәеиҷаҳаны, убас шәнеи, иалышәх даԥсоу, убриоуп сара исҳәарц исҭаху. Иҭабуп идуӡӡаны. Инар Альберт-иԥа, ажәа шәымоуп. Ҭабуп. Ну, о проблемах, которые беспокоят наше общество, мы говорили много, мы говорили все, и не только мы. И кажется, достаточно. Конечно, многие сложности, они носят системный и накопительный характер. Однако за все последние годы нельзя не заметить, что многое тоже было сделано. И каждой власти, которая, какая бы она ни была, было над чем поработать. Вместе с тем, конечно же, дополнительного внимания требуют там ключевые направления. Ну, в частности, вопросы решения экономического, энергетического кризиса, социально-бытовые проблемы, обеспечения национальной безопасности в целом. И решение обозначенных задач в комплексе приведет и к улучшению ситуации в отдельных отраслях тоже. Именно поэтому, благодаря накопленному опыту, энергии и знаниям, я хочу вносить вклад в обеспечение лучших условий жизнедеятельности граждан Абхазии. Голосуя за меня, вы еще голосуете, дорогие друзья, за профессиональную команду экспертов из этих областей. А выбор, конечно, за вами. Ҭабуп идуӡӡаны. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, акыр иаԥсоу ҳкандидатцәа, абар иаҳзыԥҵәаз ҳаамҭа ахыркәшарахь инеит. Акандидатцәа иааиуа еснагь ҳаамҭа маҷуп рҳәоит, аха уи 15 минуҭ ирҭагӡаны, 15 минуҭ ишәымаз ирҭагӡаны ҳазлацәажәоз азҵаарақәагьы маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазхьӡаз иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳастудиаҿы шәахьааиз. Абри ала иахҳаркәшеит уахатәи ҳаефир. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы иҟалоит ишиашоу ицо аефир, Ҷлоутәи Баслахәтәи алхырҭа ҭыԥ хада акандидатцәа абри астудиа аҟынтәи шәара ижәбарц шәылшоит. Ҳара ҳусура абри ала ихыркәшоуп, џьаргьы ижәымган аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Абзиараз, аҵх алԥха шәауааит. Бзиараз.